Narsis. Itu anak bocah kan? Bukan TK. Bude, dia punya bapak. Namanya siapa Bude? Bang Helmani. Benar benar. Benar nggak? Kalau panjangnya sesuai KTP. Ini, Bang. Sini punya dia minta sana nih. Namanya siapa? Haji Muhammad. Haji depannya. Haji depannya. Cuma ini doang. Ada nggak di KTP doang? Pegang dulu, pegang Nggak ada dulu. kan? Haji Ilmani, benar? Hah? Benar. Terus main hadro kan? Kopi aja sini. Namanya siapa? Rumahnya siapa ya? Haji? Oh, Herni. Sesuai KTP. Nah, pacar lo enggak? Calon lu siapa namanya? Calon lu siapa namanya? Itu perempuan. Perempuannya siapa namanya? Oh, iya. Maknya mana? Ngopi nih. Ah, ketemu tuh. Maksud dari tujuannya ngapain kemarin? Masih nggak tahu bang. Eh bang, Bismillah awal PDKT bang Ar-Rahmanirrahim terus teh bang. Ayo datang sini bawa kabar begitu bang. Kan tua kuda aja numpang duduk nih dia bang. Eh bang, kalau bismillah awal kate, tak boleh sertain untuk ayat-ayatnya. Kalau emang tuan muda mau numpang duduk dikit, apa udah sakit? Pakai syarat bang. Eh, udah pakai SKCK belum polkis? Udah terus apa lagi yang udah? Pakai syarat bang. Eh bang. Eh, kalau bicara syarat, gue tanya dulu tuan muda. Kalau ada ikan kita pancingin ada kucing ke bawah arus. Kalau emang tuan muda mau dikawin, apa kita udah lurus? Buset, jangan kan lurus satu dia bisa bang. Iya, lo tutupin aja dari tadi tuh. Malu. Emang bener bang, ada ikan kita pancingin habis itu kita bakar kayak Don Putri malu bang. Emang bener bang, Don muda ya makanya habis temanya udah tidur terpuruk dulu bang. Udah repot. Senang kali tuan muda. Bang, amin. Jadi pakai syarat bang. Eh bang yang namanya Betawi yang kenal nih bang. Kalau mau dihormat penting aja ibadat. Perkara numpang dikit pakai syarat tinggal sebutin syaratnya jangan sampai tempat yang granat. Oh, ada kayak orang makan mulu main granat. Eh, tidak semuanya itu di sana. Buset. Kayak nonton Indonesia nih boynya. Nah, dari tadinya apa ngomong sembako dah, disaji kagak ada sepiring. Kalau emang abang tuan muda dan siapa tuh ada piring kalau kolam pintu air sebagai pedagang. Gua mau lihat punya lo. Apaan bang? Punya lo. Punya gua cuma satu di antar rumah undang sepedang zaman. Apa bang Buset, kembang-kembangan maksudnya. Oh. Punya lo gini gue. Keluar zaman dulu. Ada tuh. Nih. Juara satu kita semat. Ini main silat apa main film Mataram bang? Bukan apa bang? Muslim mana muslim? Mundur, mundur. Gue belum siap. Kalau lu punya begitu, gue juga punya. Wah, lu juga punya. Ah sih, yang terbang-terbang, yang terbang. Lu yang sampai atas, yang sampai atas lu. Udah. Belum man. Iya bang. Dia lagi minta musik. Jangan banyak-banyak, ternyontek. Untung lempeng. Lempeng ini pas depan lo bilang. Eh bang, tahun baru orang kaya bang, orang datangin. Meskipun palang pintu apa yang lain, pentek sana boleh lebaran bang. Kenal kagak lo. Tinggalnya jauh. Mau di Mampang. Iya, sok sang iye aja sang iye. Eh bang, jalan-jalan ke Tanah Abang bang, jalannya macet sampai ke. Peluit bang. Kelihatannya jagoan abang udah putus, tinggal pulang gua kasih duit. Malu, malu, malu. Abang jalan macet karena barang kelihatan jagoan itu 3 bulan jangan pada orang. Buset 3 bulan, ini bang belum digaji 3 bulan ya bang. Kena lagi Roid. Bang, jalan-jalan ke Kemayoran bang, ke rumah Asep dalannya litin bang. Daripada terlihat tuan muda kesambaka sampai lo beli nyungsep kepala batalin bang. Bakalan yang batalin bang, ibarat kata bang baju kepala basah masak nasi udah jadi bubur bang. Biar aja bang, kepala tanah dan bang mundur bang. Buset, lu mau sewot. Iya. Kalau kan mau kawin. Mending damai aja. Ngapain dah? Gua nggak mau nih punya lu. Iya, tantangan aja. Emang nggak tahu gua capek di mari. Bang, di sana Garut sini Garut tantangannya buat cermek. Abang jangan belagu deh. Dan adu jawab kita tontonin rame-rame. Ingat masa kecil kita Mas, dulu. template gunung. Bukan bohong rame-rame nasi goreng campur kudu. Kita tepuk tangan rame-rame jagoan kita adu. Main, main. Nah, ini dia nih yang berisik bikin gabungan gue. Lu ngapain bang datang sini bang? Gue mau nganterin tuan muda gue ada di persalinan. Salinan. Sorry, sorry. Goblok bang. Oh, gua kirain bawa. TikTok. Gawinan. Oh udah ganti bang. Udah lama dari sono goblok. Nih main keplak-keplak aja. Pindah bang. Dulu bang. Gulung kayak benang jahit. Udah lah. Enggak, lu masuk nggak bakal gue. Enggak. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Ada aja deh. Nah, lu yang mau datang ngapain? Gue mau nganterin bang Sanur. Juragan muda gue duduk di persalinan. Bang, lu duduk bang gue patahin. Bisa duduk di karpet. Karpetnya gue bakar. Duduk di ubin. Ubinnya gue cor bareng lu. Pagi-pagi galak banget bang. Ya galak belum sarapan goblok. Emang lu siapa yang berani ngalang-ngalangin gue bang? Lu nggak tahu gue siapa? Gak tau emang. Bilangin bang, namanya Rojali, orang ganteng mata jeli. Kalau musuh nggak pernah cari, ada ayam pantang buat lari. Tumben nggak lupa. Pergi ke rawa nyari bekicot di rawanya banyak batu. Mending kita nggak usah sekarang berbacot dengan kita beradu ilmu. Nah, nenek. Set. Nggak jadi nih. Bang, jangan keras-keras bang, gua bilangin sama lu deh. Dia besok mau ulang tahun. Jangan keras-keras. Tendangannya tanpa bayangan. Gila, gila berdua. Bang, gua yang gede. Gua mau abang Naruto nih. Bukan, yang golek gua ambil. Oh sekarang main karambit bang. Iya, cobain nih. Oh, cobain aja rasanya apa. Jangan dia ada abang lu, yuk. Nah, lu bilangin abang lu, abangnya. Goblok. Tuan muda, I'm sorry nggak bisa masuk lo rasain. Ini kan juragan. Iya. Oh, mungkin lu jangan songong. Enak. Kata juragan gua. Oh iya bang, masih ada gue bang. Lu lawan gue. Ya, jangan dah. Ini nggak pantas bang buat lo bang. Lu punya pantun nih bang. Bang beli jamu dibawa pulang jamu Cina terkenal lampu. Dia punya jurus bisa ngilang, tapi syaratnya kalau lagi mati lampu. Kita hitam dong. Tanya, bisa ngilang nggak? Bang, gua ada pantun bang. Apaan tuh bang? Lara kayak jatuh, lara kena jamu. Gerak mati gerak mampu. Beh, boleh juga bang. Bang bocah angon main layangan ambil nanas kupasin. Jangan, Bro. Lo jadi rintangan, kudu menas bisa gue pindahin. Gue dari rumah aja sini. Lalu bang, gue masih ada pantun bang. Dong alang-alang, alang-alang dimakan belalang. Lo jangan banyak bilang, badan lo gue tendang, pale lo gue masukin kutang. Ini gue ada pantun buat lo bang. Apaan bang? Bang dari Pulau Gebang sampai Cibitung. Ah, Terusin. Bawa sawi pakai pikulan. Ayo malu sama uangnya begitu. Nggak aku tahu pikulan. Hei bang, segitu. Bang, gue bolu, gue rayu, gue yang ditabrak dulu. Kalau emang lo berani, yuk kita beradu ilmu. Ayo. Sah. Gue bilang sama lo bang nih, teman gue tadi, anak buah gue, itu mau ulang tahun dia besok mau sunatan. Lu jangan begitu. Masih terus nih bang? Masih terus. Kirain udah kasar-kasar lah bang. Berisik. Berisik. Sang-sang ini pohon bang. Sang-sang ini pohon. I'm sorry. Oh ninja. Ninja gua tapi ninja warrior. Ninja Tori. Masih terus nih bang. Masih terus. Salah nginjuk kan nih. Goblok, goblok. Gimana bang? Hah? Hah? Seri. Bang, Ngeri juga. kasih mas. Oke, mana ada om. Sekolah ada siapa? Senin, cari yang keran dikit lah. Gue bawa abangnya. Yang gedean dikit. Kali bang. Ya, mau mandi. Sah, elah. Aja lo, sah, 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 Pakai golok deh. Ayo, tujuh, tembak, sah. Sah, sah, ayo. Ya, dia jatuh duluan. Gimana bang? 2-1 nih. Boleh nih? Kan gitu. Licin. Bang, gimana? Aku ganteng. Gokor. Ganteng udah encus. Gimana, gimana urusannya? Wah, kalau kayak gini cuma dapat insentif dong. Hah? Ini aja. Daripada mending kita keroyok aja semua. Mau yang menarik insentif. Weh, nah, dulu kalau masalah keroyok, lu mau keroyok siapa ya? Hah? Nih, kameramen, keroyok keroyok. Hah? Lu keroyok siapa? Keroyok enak keroyok biar tuh Kalau lu keroyok dia lu salah. Bang Guru. Keroyok Bang Guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya keroyok aja dah. Masalah kayak gini kan Oh. Bisa, Pak. Jadi lo pada belum kasih masuk juragan gua nih. Kalah bang. 1 lawan 1 udah pada kalah lo. Masih belum kapok juga. Emang kurang ajar emang lo. Bilang 1-1 kalah lo coba-coba mau keroyokan. Kalau kalah kebangetan gua nggak bayar lo. Kita menjamin terang, terang gelapang batu. Pasang kuping berterang biar kena jampar dengan aja. Ah. Guru, 1, guru, bibirnya guru. Mati lo. Tak, tak. Injek. Jangan guru, jangan, jangan, jangan guru. Badan haji kan udah lewat. Badan haji kan udah. Gimana bang? Udah keroyok kagak udah kalah. Gua hampir paling keinjek. Bang. Nah, tadi kita berantem itu harta lagu si kayaknya, Bang. Oh, pakai sih bang. Oh, iya. Yang maju siapa bang? Hah? Nggak urusan lu. Bang Budi bisa maju. Lagu sih. Wakile. Iya, mau cari. Lagi apa ya? Bro, kalau udah pencet ini. Ini ya. Kameranya sini gimana? Hmm? Ini ada di tas. Oh, nggak dipakai. Enggak dong, Nggak bisa. Megangnya. Nggak bisa guna. Orang nggak ngajarin musik tadi. Woi! Woi! Gua lagi ngomong mau juga kan bisnis, becokin aja lu. Gimana bang? Ya anak aja nggak punya kue. Bang, dari Bekasi kampung saya tuh juga mau pulang bang. Dia mampir di Angsa di Cipete, ini tradisi palang pintu jangan sampai lah ini jati diri bangsa kita. Wih. Bang, tadi juragan bikin kue bang, paling enak makan semurat. Ditusuk jangan sampai berkarat, dikasih syarat udah dipenuhi, kita kasih.